El rugido del mar se confunde con los gritos de los condenados. El viento arrastra el hedor de la sangre y en la bruma emergen figuras imponentes, figuras envueltas en pieles y con el acero manchado de rojo. Han llegado los vikingos y con ellos la tormenta. Desde las profundidades de Escandinavia, donde la naturaleza es tan despiadada como sus hijos, surgió una casta de guerreros cuya fama se extendió como una maldición. No eran simples saqueadores, eran una fuerza primigenia que navegaba sobre dragones de madera, descendiendo sobre costas y aldeas con la furia de un dios desatado. Las crónicas monásticas describen su llegada como el fin de los tiempos. Para los habitantes de Lindisfarne, en el 793, fue exactamente eso. Los monjes, entregados a la contemplación, vieron con horror cómo los invasores irrumpían en su santuario. El estrépito de las hachas sobre la madera sagrada, los alaridos que intentaban huir, el estruendo de los tesoros cayendo en sacos de cuero. Nada quedó en pie, salvo el eco del desastre. El terror no residía solo en la destrucción. Había algo en su mirada, un fulgor enloquecido que delataba una convicción absoluta. Para ellos, la batalla era un puente hacia la gloria. Muerte en combate significaba el favor de los dioses, la entrada al festín eterno del Valhalla. Así peleaban, no con el temor del que se aferra a la vida, sino con la euforia del que ya se ha despedido de ella. Los berserkers eran la epítome de esa locura sagrada. Guerreros que parecían poseídos por una rabia inhumana, inmunes al dolor, cegados por el frenesí. Avanzaban desgarrando con sus propias manos, cubiertos con pieles de oso, aullando como bestias. Se decía que ni el acero podía detenerlos, que su furia los hacía invulnerables. A su paso el enemigo solo tenía dos opciones: huir o ser aniquilado. Pero los vikingos no solo eran carniceros, su astucia era igual de letal que sus espadas. Conocían el miedo mejor que nadie y sabían usarlo como un arma. No siempre atacaban con la fuerza del trueno. A veces eran la sombra que se desliza en la noche, el cuchillo que corta la garganta antes de que la víctima despierte. No necesitaban ejércitos colosales, solo una estrategia impecable y una voluntad de hierro. Los reinos cristianos intentaron resistirlos, pero la marea era implacable. París, Hamburgo, Sevilla, ninguno estaba a salvo. No importaban las murallas, porque los vikingos no solo veían el mar, remontaban ríos, surgían donde nadie los esperaba. Cuando los centinelas veían sus velas negras, ya era demasiado tarde. No solo eran guerreros, también eran exploradores sin miedo a lo desconocido. Se aventuraron más allá de lo que muchos creían posible, surcando los mares hacia el oeste y descubriendo territorios que ningún europeo había pisado. Groenlandia, Islandia y hasta las costas de América fueron testigos de su audacia. Eran capaces de sobrevivir en los entornos más hostiles, construyendo asentamientos en tierras inhóspitas, desafiando el destino con la misma fiereza con la que empuñaban sus espadas. Las sagas nórdicas, transmitidas de generación en generación, hablan de estos viajes con un halo de mito y realidad entrelazados. Relatan encuentros con pueblos desconocidos, batallas en tierras lejanas y la constante búsqueda de gloria y riqueza. Pero también revelan algo más: el inevitable destino de todo imperio. La gloria de los vikingos, como todo lo grandioso, tenía su ocaso escrito en las estrellas. Con el tiempo, los vikingos dejaron de ser una tormenta y se convirtieron en parte del paisaje. Muchos se asentaron en tierras extranjeras, adoptaron las costumbres de los vencidos e incluso abrazaron la fe de aquellos a quienes habían masacrado. El filo de su furia se desgastó, sus drácars dejaron de surcar los océanos y el eco de sus hachas se perdió en el viento. Sin embargo, su leyenda sigue viva, aún resuena en las páginas de los manuscritos medievales, en los relatos susurrados junto al fuego. Porque la furia de los vikingos no fue solo un momento en la historia, fue una advertencia, un recordatorio de que cuando el viento se vuelve leyenda, jamás desaparece del todo.
suscríbete.